Me biza smelling kubiala ashe. Maha oni erun wo ariabo elkabiala mo wo smelling enwo anze edweke ehye toora. Medame ekunale ye mramba ma bot no lo ehya. Ehya timba zareke. Wo kakura biala bobo mo wadere kumazo wo jina kakura zo wojina pavre anza imbraga zo emomo ni ejemo mada ni minya oni male oni sebio mo elekende eduya dane parela eyenzo na odieme me nolo ahia mo akpotinji petroleum hub mo eleba Nzema manun titiri ye edwomoro Nzema ni enula na medi mabeba bizake petroleum hub imale nzen imale petro mwole toku mo blebebe bezi ewo Nzemala na mwole toku ika yimi mo bebizake duzu ale eshi imale petro mwole ne mo baga na bayeye edone ne ezo enyele emodini mobo frefre refineries beye eshe na beziyeke ake baye petro ne ye mreshini anze modini moma eshimo muarokpo tin tiala kenyo odai beziye wotokunyen akizeza babaye petro ngolene eziele elka mobo frefre storage odakun bezie wotokunyen akebaye ndengane ne ndere mo ko nyevrekunu mo ba frɛ jetties bo frɛ jetties baye nyo motenden fi tokun yaron wanwane yaron dede wuri nyevrekunu la amwala ama nyevrezu mary ahura ava aho na eziza no komo ne gala yava yaga bofre Fredebie ke Bonyere enclave kali ye bonyere domune ne ekpunene bonyere domune ne ekpunene imale boni imale azuwa mo benga bonyere domune azure ni anwo ya la anzei domune la besorola mediama azuwa alaka bonyere muan ezinrebo ndumuni su azo egba azo kabla su azo fofore oni debazo ele wure wanda ele na nna wure mediama azuwa shimam bobola be meye bayi bekene na bezie petro nwere tokun eshi momra mekan edwekara na azaranye yebefa na bava dieshi bava bezi ezwa belebefa azare nzuzule aprin aburanyo mobofre kan ke 20,000 acres of land 20,000 acres of land mo sefo ho plot nu a ani ole aprin aburatwe la aprin aburatwe ploto aprin aburatwe sezuzu plot nu a azrashi vi ye enwaro a tendedede koka ye ewe ne mo Nzema ne wasama lela ne ya deledede ya hoye tanu ne aro a mo ne franze bowenela na ke ya tere ya gai azi ehiyeti azrashi mamu arakpokpo tin bebemiri oye se ye kanke ye boy nwaru ede ya hwo wasaru a dede oni ye tanu ani aru de ni ezuwa moboni ye awo azare bedevrinka mo baba ba ava ba ye de kara nwa ezuwa ka bonyere ezinbo ndum su azo egba azo kabla su azo ele wure wanda
nawule tanda adu achenmu kramosu azo etikobo nubwa kojochi su azo ayan medina nzalenu achenmenu elokobabo alumri waf molelena anyofutu nzrewazo kwa bere mol kwa obresu azo manza wanda alobere amwakun kro kwantinase ye tobotobo mi shi oke tobotobo eka one alobere eka one amanku kro ka ba mebebiche wasane anwa na hane na ba mamanga domuru nienu abodie ngachirechi mo owokenia onam ke yedede abodie mo lesubanu kunla doni ala woken mo abodie nwo ban bolema anyi wozwa yele nanane mojuke abulana nensa ngachire abulana nensa we ye domuru ni anwuchenu ize yele numanuma mo be mu apotin be suban lekun wo domuru yenu domuru kun yala nunukun ezeza sa nyevrenu wonga anza nyevrenu abade mbie to evre ne a ani nyevre srache boya ogwadomuri nienu na bari ya dan dede neze ya ho nyevrenu yele ndo wonyovri domuri yawo mo omu akpotin bo Nzema ne anwo ba ne onam ke ndone one makamaka mojiji nwura amu akpotin la sonyi anwumani enu ama yede mo yede yebichera yedi ye nwomare kpare yekoyekunu mori anwuma kpare mo okoyekunu na ehye muara kpotin elebe emiri yesan ake mbaha maho angasa pokenu mori kwabre or angasa conservation ehye kpakebie mo de ba obotete sumuli na namo anye zula ewebi alete sonile wogana mari yenu imal kwake wogana mari yenu mo grande etekanile eshiati idebe biala mo wonu huala ji pepepe yadide makamaka doni ala mo bafebe sukwa debie mole abodi awongrebe ezukwale leke scientific studies mo ezeza no yale menu ba na ebole ni ijina le mobafre environmental protection and stability mwezeze yale nguma ezukwale ni anyiliele die educational and recreational purposes medium angasa akpakani anu nche yale makamaka ngachire ke eyamotwe twe anzai ezeza noko yangaizo zahama kamaka ehye mu akpotin noko bakwa ba febe sukwa nyen doni ala maba menjuma adwon mu gode biyezu kakakra bonze mama ye wala se babwa wi ajaka bore anza be ye yire mbia bakwa ne hane ye bakwa bakotia makamo anza nyire mo na baba ya moti yelle nyanya ngachire ke eya motwe wo ne hane afonu ezeza no ko yangaizo angasa kwakakun alenu yelle nane ngachire mo abade anwuba ne ebole mole international conservation ma anyi wozo naneleke ezore boboduma anyorade bongo ta bongo motura yele nane bi ewo hwamozo holanke na imo nwu be be frezo akatia ngachire ahomu ngachire mo ahomu ehima mu alpotin bieni ale abul ka bi ala ka yeme Nzema kpokaza han mo betasone elela enwowa akiya ngaizo kpakakuni alanu azure nini azure suhene oni angasa azure mo beme beti wanwumala sonyia osin kpakani anu mo be free rapids and waterfall Olebokazu
nzu dere ma osen na owuro ogwa bie no kokon ka ezurela na oye ahomka neziza no ko yimo ma ezure dahu bi ala to ye kpake ne anu a ye nya ne dahu bi ala jipi na nwane mo ye akpere ehye azwa nwane mo ya dana no bobo vari adwene kake ye kura ye kporozo ke bezi nye ne kamo ne beva azra wana azra kwandan ehye ya ye woru anhadedele ye nwurike mare eku mo anyela de bi ezola mo bofre ba vrebe stakeholders meneleke elengbuni ne bezu avre mo bofre kan ke traditional authorities azokorie ekuni ne fanema mo bofre be ministries department and agencies menzini echi ni menjeba Mobafrebe Metropolitan, Municipal, and District Assemblies. Mgbanyima mowo ezua ne mo njijire eshi kabela mole opinion leaders of affected communities. Ngumazukware nu ama mole academia. Ye betia ngujimama mole private sector. Na blengbuni bonia kponozo anzai elengbuni bonia akponozo lili jima eshia oni ayo bia ke yede ya wulai ano ejei yimo ye danaze ni meri varu nwore adwene na ovale osakokotire ozirizu mobile signature no ru azure omani etikobo number 2 blengbuni lili ajinam na oho oto engrandunu mobile cutting sword or sword cutting mo madane majimaza high kozwa nzani jijire ya ofo brenzmania njijire ngachire doni ala baga mo fan ke abodie ni nyane doni ala bemini debiale ke loss of biodiversity na moya hanwure dweke oni de bebi ala bemini na omiri a de ni ala ke yenya bie mo obezo nyiya homa ne azo ya ma ya na yenya izo han no ko a ani manu ba ye kpotokoto na manu kpotokoto ne imale boni ima bo frefrei pollution kama na kala owonu hwansa yala nwumanyunu de yala zulenu de yake yala azala wode na anwumanyunu bazake moti anwuma mu yedi ya hohore mu akpotin baye dwowere amaye azulenu mo nyanu mo bebe azie kala opepin ogwanu biala opepin ogwa azra ne anwa omemia okwo azuleni enu ehyiati odakon nwuredwore de ejike akiyanga izo sa ezuleto a obama debie bofrefe flooding emaleke nzure eyire mofa azua ni azua zola baga yanga izo debie bofre fire explosion mo imole sene ne mo petrol ngole ni izo nyire ne pachi anzen otia osandia obava dwowere ya gala onamka azaradoni azua bemini oye mediama yanga izo die ka kuni ala mole bala ezizo bava subane etane doni ala yaga suazo subantan mo ni bala suazo mo yala kan leke obama awure don ala osan ke mani doni ala anyi behire ha moti bebe dubagaro obama sabio mala doni ala noko ewowura besazi onam ke nyene doni ala ege ken mo bakro be nyezukwa nwa mo ba ari mbi echia be fre tutu ebore
Ezezi yangaizo ahundure doni ala baga Nzema mani nienu. Na eshimola kwazwa mu ekpotin la media mebebizake. Ejinamu ahatu ale mboni. Ye befeba ma Nzema ne momo be mini be azere be ezua ba asetena be eya mo bezo be ayamwa mo besie be jima mo bedi wa Nzema mani nienu la. Mediama brofrole de bie Benfrey compensation and future compensation. Mole ejinamu ahatu ale anzan etiase ejinamu ahatu ale. One ejinamu ahatu ale mo jikane ma mo betawore anzan mo bebawe emozini la. Na monkunda ke beti obuale ke ehyiamu akpotin nwore adwuni biala bobo anzan nwore kwake biala ennekene ema Nzema ne. Akidebie befreke asetena fofore mo ngenza bofore ba hake resettlement or resettlement or relocation. Umu akpotin kwake biala anzan adwuni biala ennekene ema Nzema mawo asetena fofore wo moti Nzema bedie na bedie eboe kwake biala enneke anzan adwuni biala enneke mo beva bedo ken woye asetena fofora wo ahyiati se betu wo befi wo su azo a ene ba hwa eza yangaizo ejima elile ne ejima emilile don nokon eleba ejima elile ne imo bebezezi ebie don ni ala nemom Nzema ne momo de kamedie Nzema ne momo ba asetena ne bejima elile ba zakra emenya ejima eni media mama nkonda mahare ke bese Nzema ne etebuare onwo mo okura odijima mo petro nwere eshi anze petro nwere tokun mo elebe ejina Nzema la bakura abaye bia osanke sabio bango sukuru moti batayare ahobwa na ke be na esanwe ejima bie mo ma bakura bedibia media ma bedi eboe bese Nzema ne etebuare onwo mo okura odijima ne mo petro nwere tokun ne ngane ne anwo bava agala mongreza kanke inadequate capacity of locals to participate in the development and implementation of the petroleum activities. Ngakura nungben male ngbenyini anza emradane one maraga engenya de bebiala engevinu ahoshire doniala bagaba afa na ngachire eshimo mu akpoti ne njejire eshimo mo elebanzimala nwere bane ebole imale boni ehia ngreza abofrefre risk management bane ebole adwuni biala anzai njesherie biala ennekene ma Nzema ne wuru don baga ezeza noko yebemri yeni nyene do ni ala mo we ya azare ni azu Nzema mo fa ni yekukwe ye kwake ye azare oni de bebi ala ninu hu anyamu amana na nyamre oni dankama bole Nzema over omar Nzema la amwara popotin bemri azarazo oni azuronu nyamua ne edwane don ni ala anze amwara bemri azara ewuzura don baga mo befreye tremors and earthquakes akiyangaizo tokun eshimole be jina kenia nuhua ye ngole edonane oni yizonyire amodini niji zohani ala ye mrashini mo imobama di eshi ediala oni
yi debie enwele eziere elkane be jinara amu akpotin la debie wakane mo be fry epepere one ewo wurare epepere ne ewo wurare nkoda kametwe ba adwene chimfam kom kamo betunkuko nwele ne wo anwane anwara se tonye ne azere ne anwa ane azere zo ha ne odudon ye kuro nka nwele ne eva don ye meme ho kunu motika ne ndire envike na eka bobo mo olidebie mo kaberu a moti onye hwe mo kani aleke debie be fre oil spill and leakages baga mo nwele ba pepe anze oba wo wura wo ye edore ne ni izonyire ne ni eziere kane motizo hane ati oba meme ya ho ya zere ne abo oba zaki ya zere mo eduade bia ene fe kanru a dwowere badwo na ezeza no ko yanga izo anwumani anwuru o ake no ko azura manu o de bebiara enga wo kane enga ma nzema azra ne libe de vini ehia ti mediema ele sere ka e ba de zure mediema monkro kam kire ba leke te anwuru hware ye yankonda ne mom anwuru hware mo ne dwowere ba gre nzema la edi nzema ba mi yebuke ya nyi yebuke ya nzo ne yeva nwura adwene mo kakakra mbeze nzema leke ba mi yemu akpoti ya hia nwufiri ni yeli yetumvure kakuaka enzi oni yengbanyima enzi mabejina na ba hu ba maye kakakra maka konvaro wo mane biara azumo wo ana wasitna kpare bi emalela osanke ne wasitna kpare no wo mane zo mo wala mo akoti elkamovira elebe mmiri maka ka wade edemwa wanzimani anu moti onvaro osanke azere ne amu akoti roko nezure to no meme a oboro moti duade bia obaye dwowere ya mo zahani ala yenzima mo be hachibe nwike azure biara duwa azure zo ehyiati so gwamenzulo nu a otenge obawade ni anu ne yadenge ya hwalka bia ne yenyevuro nu a motimedie ma ba me yeva ehia anwa adwene ne yesoso yesa ne yeva koyele yaviye jina de ka anzi yaviye liye kpanyiri kaku aka anzi na yeva yadria mo yeba hora yaye osanke ewiade ka no mo ye wala dieka bi wa are abo kensa na nakon wa are abo ke na nu ha bedevri no bobo banva azare aprin aburanyo ye beve beziria bevare azare aprin mo twe ye beve beziria medie mebedi ebo azare aprin mo twe ima ye are ewiade anu Petro nwele toku moli bedevri otrere kabi adia owe india mamarun one aprin aburanyo motibam yebuke yenye osaka nzima mu ane anekpere na yefa azare mo nzuzule moli aprin aburanyo ya via maka ba ye de bieze he na kibia ne yemanya nwran vaswe bajuru wo benwinzima ba mama beri efi banwo na Ghana gas gala otakware nemom ba hachibe nwike enwala ne mo ba fabeja alala time okoni ala ba faba ewura ba bala be abore ya wakareke nzima ne banye ejima ne bieri na bere ya nzima nye yala ye ejima o Ghana gas ene ewuru Ghana gas na ndinzandra na ke ani ejani a ani obayesi ya mom dam ne do moti dwonwere momram kala ne yeva nwura adwene mbeza ma abiekun ma bobe noro biekun osanke yedie ma kwasi neme atutunyinya ne bu ebukebuke nyenu mo ye kachi yave ya ganzima dendere nu a be mu alakpo otin be nya nwura nderbabo a mwala ba do na molekunyala nwemeru guazi ehyiati bevre ne bebiza ne behire ba adwene yemseba enzima bedebe dia mram tindara ba from ekun